Baik, oke guys ya. Kali ini saya akan coba unboxing. Saya barusan habis beli paket dari marketplace ya. Ini dia paketannya. Saya barusan ini baru beli. Ini ciki. Ini katanya berhadiah. Saya sudah lihat di VT orang ya di sebelah. Katanya banyak hadiahnya. Makanya dari itu saya coba beli, saya coba mau unboxing. Apakah kita hoki dapat hadiah atau tidak? Ya, langsung saja kita mulai dari ciki yang pertama. Kita buka. Nah, guys ya, ini kita langsung langsung dapat hadiah ya. Alhamdulillah. Kita kumpulkan saja, nanti kita buka di akhir ya. Ini yang pertama. Kita lanjut. Ya, yang kedua jong. Lanjut yang ketiga. Masih jong ya, yang ketiga jong. Baru dapat satu ya guys ya. Kita lanjut yang keempat. Masih saja tidak ada ya. Kita lanjut lagi. Nah, ini dia guys. Kita dapat yang kedua ya ini. Kita sudah dapat 2 biji. Nanti kita bukanya ya. Saya buka di sini ada 10 bungkus ya. Ini masih tersisa 5 bungkus. Barusan dibuka 5 bungkus, baru dapat 2 saja. Kita lanjut yang ke-6. Kosong. Yang ke-7. Masih kosong. Lanjut yang ke-8. Kosong juga ya, kosong. Tapi alhamdulillah lumayan, kita udah dapat 2 ya. Lanjut untuk yang ke-9. Kosong juga. Ini ciki yang terakhir ya guys ya. Tuh, ini ciki yang terakhir. Kita buka, apakah ada hadiahnya? Sepertinya menurutku ada. Langsung saja kita buka. Kosong. Ciki yang ketiga kosong ya. Oke, yang terakhir cikinya kosong. Ini saatnya kita buka hadiahnya. Ini kita coba, kita dapat berapa. Untuk yang pertama kita cuma dapat Rp2.000 saja. 2.000 saja ya. Lanjut yang kedua, kita juga dapat masih sama ya, kita dapat 2.000 saja. Dari 10 ciki saya beli di harga 20.000, cuma dapat 4.000. Ya masih minus lah. Mungkin cukup sekian video unboxing saya. Silahkan komen untuk ciki selanjutnya, mau kita unboxing ciki apa ya. Terima kasih.